Rúnar, nú lúið létturblíðina á móti FH var mikið húlum hæðina fyrir leik en kannski ekki alveg mikið húlum hæði inn á vellinum. Nei, þetta var engin svona stórleikur eins og kannski fólk að vonast til en það er liðin kannski ekki á þeim stað en hérna nú jafntefli geta verið oft mjög skemmtilegilegi líka en þessi var ekkit sérstaklega skemmtilegur, það er ég að viða kenna. Hvernig fannst þið liðið koma inn í leikinn eftir þetta tapmóti lengi? Jæ, mér fannst þið mjög góður. Við stjórnum leiknum hérna frá upphafi og FH sætti sig við að liggja tilbaka og verjast gegn okkur og hérna við bara nýttum. Það er ekki nægilega vel. Þeir voru hér að þessi stjórnlega að spila jafn mikið inn á eigin vallar en mikið á ferðlegum og í dag og hann eldi bara kenni hvern sem hann fór og hérna sama heyri með Ólafur Heiðarsson, hann eldi bara Aron Kristoffer og þeir fóru bara maður mann hann vörðust vel, lokuðu svæðum og gera verkma við náðum að geta skapa allt og mikið að færa þannig að þú veist, úr það var kannski einhver leiðilegur 0-0 leikur en mér fannst liðið okkar menn var leiksi fram, það var gríðaleg vinna á liðinu, við hleyftum FH-ingum ekkert út og pressuðum á stíft og ég held að við erum allir ósáttir við að náðum ekki 3 stig en það er bara hrós til FH fyrir að leggja leikinn svona upp og ná sér í 1 stig. Segir að þessu ósáttir með að náðum ekki 3 stig, myndir þú segja að þetta væri samt sanngjörn niðurstaða eða eitthvað? Nei, alls ekki, ekki með við færiðarsköpun og hérna possession í leiknum sem var kannski telur ekki neitt reyndar. Þá herjum við hérna og við bara, það veist, það vantar oft voðalega lítið upp og það fer ekki að hitta og okkar mann ekki þeirra og fótbolti er oft sentimetra spursmál og við bara vantaði nokkuð sentimetra upp í dag. Kristján Flóki heldur áfram að koma inn á, hvenær með við kannski búast við að sjá hann í byrjunarliðinu? Það er nú eitthvað eitthvað en hann er bara á góðri leið og verða betur og betur í hann. Frá í eina 6 mánuði þannig að þetta tekur tíma og við þurfum að fara varlega með hann eins og alla aðra. Það er einhverja sögur sem er í gangi að þú sért orðaði við starf Eymar Kraspinvali á KSÍ, er þetta að sanna sögur sem? Nei, ég er nú ekki hýrt það. Nei, ég geti vel verið einhver orðið mig við það en þú veist, þeir verða þá bara eiga við sér sjálfur sem að segja það. Myndir þú áhuga að því starfi? Ég ætla ekki sjá mig að svo stund. Ég á 1 ár eftir samning KR og er ekkert að spá í þessu hluti. Það er nægur tími til stefnu. Umsóknarfrestinu rennir út einhvern tímann meðan september, þannig að ég er nú ekki fann að huga inn núna.